Hari ini kita bakal main, yaitu adalah kenapa kita malah ntar guys, ini aku keluar dulu ya. Ntar ya, aku mau keluar dulu. Kita bakal main yaitu adalah ntar mana ya, nah ini Menara Pong. Langsung aja kita main guys. Yo, kenapa kita malah ke Roblox? Oke, kita bakal main Menara Pong guys. Langsung saja. Oke, kita sudah respon di sini ya. Loh, kayak gini. Nah, sekarang kita bakal menamatkan menara ini guys. Kalau bahasa Inggrisnya tower ya. Langsung aja kita bakal tamatin guys. Oke, ini bakal jadi video TikTok ya guys. Mungkin ya kalau aku bisa upload ya. Malas. Wih. Ngomong-ngomong, aku udah buat channel TikTok guys. Please jangan ngetrol. Oh my god. No. Ya, mulai dari ulang. Guys, kalau kita kalah 3 kali, apakah kita enggak lah guys. Ntar guys, mungkin aku nggak bakal jadiin video TikTok karena di TikTok aku belum voice reveal. Oke, ntar guys, kita udah punya ini guys. Hayo kau. Lu kecil. Lu. Yap, itu kalah yang pertama. Oke. Kalau lagi aku harus voice reveal di TikTok guys. Kalau kalah lagi kita harus voice reveal. Kesempatan kita ada 5 guys. Masa ya, jangan banyak banget ya guys. Coba pakai ini. Yes, nyampe dan whoop. Kesempatan kita ada 2 kali lagi. Tenang guys. Astaga, ini orangnya ngetrol sangat anjay sekali guys. Ada ini gimana sih? Gua bingung guys. Tuh guys, sampai ada orang yang nungguin tuh. Tuh orang gua ban darasnya guys. Ntar. 1 ditambah. Wow. Waduh. Ada yang mau maju guys. Guys, lihat guys. Oh my god. Wih, aduh tampol nih. What the hell, you know? What the hell? Lagi aduh tampol guys. Aduh. Tung. Wow. Sama dengan 2. Please jangan troll bang. Jangan troll. Kesempatan gue nanti banyak guys. Wih, dia orangnya baik guys. Tidak seperti orang yang tadi. Sok troll ya guys. Sok troll. Oke. Tenang, kita masih di warna biru guys. Kalau kita guys, kita kan punya kekuatan teleportation guys. Apakah kita harus teleportation? Wih, teleportation. Wih, dan udah. Oke, kita sampai di warna hijau ya. Wih. Hampir saja. Oke. Kekuatan teleport kita ada 2 kali dan tersisa 1 guys. Takut jatuh soalnya kita lagi di tengah-tengah. Ingat, kita lagi di tengah-tengah. Lagi di tengah-tengah. Guys, apakah kita harus menggunakan teleportation lagi guys? Kalau yang setuju like dan subscribe guys. Like dan subscribe biar saya mencapai 1 juta subscriber guys. Mama. What the hell? Nah. Beri jangan jatuh. Tung. Saya tidak mengajak teman saya karena teman saya nanti pukul saya. What the hell? Ini guys, apakah kalian tahu guys ini di mana guys jalannya? Betul sekali, jalannya di sebelah sini guys. Kita punya tampolan es. Mama, tampolan es. Hampir aja jatuh. Ntar, darah kita hampir mau sekarat itu. AFK dulu guys, santai. Whips.
What the hell? Mama, duit nih. Kita sampai di warna hitam. Habis ini kita bakal di warna hijau. Sebenarnya warna hitam ini agak menantang ya. Tapi ya kayak one kill itu loh, padahal itu bukan one kill guys. Kalau kalian cobain nanti, kalau gue turun nih, nanti gue cobain nih. Tank. Gue belum beli mic guys. Nanti paling gue kalau beli mic, kalau tabungan gue udah banyak. Sumpah tabungan gue beli Robux terus guys. Buat apa coba Robux? Yang gue sebenarnya mau bagi-bagi Robux sih. Oh, udah hilang dong. Kayak ini, deketin dikit, hilang. Wih, udah hilang. Oke, habis itu hop, kikuk. Guys, yang setuju aku beli badan mewah minu, like dan subscribe guys. Like dan subscribe guys. Yang setuju aku jadi bocil kematian SD, SMP atau apa. Jadi guys, kalau SMP atau SMA atau SMK ya nggak bisa lah guys. Kalau SMP atau SMK atau SMP, SMA, SMK itu mah udah semua ya. Itu mah udah gede guys. Hampir saja itu jatuh. Kikuk. Udahlah lama. Wah, kau anak kecil. Wow, kalian pernah lihat rintangan seperti ini guys? Saya pernah. Ini lagi saya lewati. Nah ini, no. Oke, itu belum termasuk jatuh. Karena kayak aslinya aku belum tahu sih cara jatuh itu gimana maksudnya. Aku belum tahu, sumpah. Please jangan jatuh. Tadi kesempatan kita. Oh shit. Kesempatan kita tinggal satu lagi guys. Hampir aja. Please tamat. Please jangan voice reveal di TikTok. Please. Awas, nanti ujung-ujungnya one kill. What the hell? Mama. Kikuk. Kenapa bunderanya sangat gede ya? Kok ada sangat gede, sangat jauh. Hui. Lari. Ya Allah. Nah, tamatkah? Yes, kita akan menamatkan tower ini dalam 1, 2, 3. Kita tamat. Gak jadi voice reveal. Gak jadi deh. Mohon maaf ya, saya tidak jadi voice reveal. Gak jadi voice reveal ya. Bye bye. Jangan lupa like dan subscribe guys, agar aku sampai 1 juta subscriber guys. Oke. Penentuan. Waduh, alamak, tidak seru bro. Nah kayak itulah. Bye bye. Jangan lupa like dan subscribe.